Bonjour les amis, bienvenue sur ma chaîne des histoires du soir. Aujourd'hui, je vais vous raconter l'histoire de Bambi. Hier encore, il faisait froid. La forêt était un peu grise, un peu noire, très silencieuse, tout endormie. Mais aujourd'hui, un rayon de soleil se faufile à travers les arbres. Et voilà les premières feuilles qui se déplient. Et voilà un écureuil qui bâille, s'étire et crie « Vive le printemps !» au grand courroux de Maître Hibou. Lui, après avoir chassé toute la nuit, il n'a qu'une envie, dormir. Tout à coup, Pampan le lapin surgit d'un fourré. Venez vite, hurle-t-il. Il est né. Maître Hibou ne songe plus à dormir. Comme tous les oiseaux, comme tous les animaux de la forêt, il court, il vole. Jusqu'au pied d'un grand arbre. Où est-il demandent les animaux d'une seule voix. Chut, il est là, répond la biche. Il s'appelle Bambi. Bambi, quel joli nom pour un faon, un petit prince de la forêt. Bambi peut-il venir gambader avec moi demande Pampan. Il est encore trop petit, murmure la biche. Bambi bâille à se décrocher la mâchoire, puis il ouvre un œil. Que de monde autour de lui. Ce sont tes amis, assure sa maman. Allez Bambi, un petit effort, lève-toi et dis bonjour. Bambi ouvre alors un autre œil, secoue sa petite tête, essaye de se hisser sur ses pattes encore tremblantes. Debout, debout, l'encarrage Pampan et Maître Hibou. Bravo Bambi. Et badaboum, le voici par terre. Il regarde l'assistance avec ses grands yeux étonnés. Le lendemain, Bambi se lance à la découverte de son royaume. Voici des animaux fort étranges. Ils sont accrochés par la queue à la branche d'un orme, la tête en bas. Bonjour Bambi, disent-ils fort poliment. Bonjour, répond Bambi surpris aux opossums. Instant d'après, Bambi gambade en suivant un joli papillon. Il rencontre Pampan et ses amis. Avez-vous vu cette jolie fleur, dit-il. Voyons, ce n'est pas une fleur, le reprend Pampan, en éclatant de rire. C'est un oiseau, l'interrompit Bambi. Mais non, c'est un papillon. Les jours passent. Bambi a appris beaucoup de choses grâce à Pampan qui joue les professeurs. Ce matin, Bambi se sent un grand et part tout seul à l'aventure. Il lèche ici et là des gouttes de rosée, il bondit, il fait le fou, quand tout à coup il se retrouve nez à nez avec quelque chose de bizarre. Ce n'est ni un oiseau, ni un papillon. Qu'est-ce que ça peut être? Oh, une fleur, s'exclame Bambi ravi. Pampan qui passait par là se tord de rire. C'est la meilleure, s'esclave-t-il. Ta fleur, Bambi, c'est une mouflette, et elle sent affreusement mauvais, tu sais. La mouflette est triste et vexée. Moi, je n'ai rien senti, s'empresse de dire Bambi. Et d'abord, je veux être son amie. Je l'appellerai Fleur. Elle est si jolie. Longtemps le soleil a brillé, mais un matin, quand Bambi tend une patte hors du fourré, il sent quelque chose de mouillé. Maman, s'écrie-t-il, la forêt pleure. Elle a du chagrin? Pourquoi? La biche lui explique qu'il pleut. C'est la pluie, tout simplement. Ce n'est pas drôle quand il pleut, soupire Bambi. Je ne peux pas aller me promener avec mes amis. Mais après tout, ce n'est pas si mal de rester contre le flanc de sa maman. Ici il fait chaud, ici il fait doux. Les oisillons sont d'accord. Ils sont blottis sous l'aile de leur mère, le plus merveilleux des parapluies. Dès que la pluie cesse, Bambi ne tient plus en place. En avant pour de belles cabrioles, de nouvelles courses folles dans la forêt. À tant courir, Bambi finit par avoir soif. La mare n'est pas très loin, mais une surprise y attend le jeune faon. Là, à 3 pas, se tient la plus jolie petite biche qui soit. Bonjour Bambi, dit-elle, je t'ai fait peur? On se connaît, s'étonne-t-il. Bien sûr, je suis Féline. Allez, viens jouer et attrape-moi si tu peux. Et hop, l'espiègle Féline s'élance sans attendre. Près d'une grande clairière, Bambi rencontre un jeune roi de la forêt. Son père. Tout intimidé, le jeune faon s'approche. Comme il est majestueux, ce grand cerf. Mais c'est un regard plein de tendresse qu'il pose sur son petit. Tu es digne d'être mon fils, dit le roi. Continue à grandir et sois toujours courageux. Oui, pape. Oui, majesté, murmure Bambi. Un jour tu deviendras toi aussi le roi de la forêt. Bambi ne comprend pas bien le sens de ces mots. Qu'importe pour l'instant, il est un petit prince heureux. Le temps passe si vite, la forêt est devenue rousse et c'est déjà l'automne. Soudain, en loin d'étranges bruits. Ils se rapprochent, se font assourdissants. Maman, c'est le tonnerre, s'inquiète Bambi. Non, ce sont des coups de feu. Les chasseurs veulent nous tuer avec leurs fusils. Fuyons! Bambi a peur comme tous les animaux, il court, il court. Si seulement les coups de feu cessaient. Mais non, il se rapproche. Plus vite, encore plus vite, Bambi n'en peut plus. Il va s'arrêter, mais son père l'encourage. Alors Bambi repart aussi vite que possible. Et c'est ainsi qu'il échappe aux chasseurs. Ouf! Il a eu de la chance, et ses meilleurs amis aussi.
Plusieurs semaines ont passé, et après l'automne, l'hiver est arrivé. Ce matin, Bambi ne reconnaît plus sa forêt. Plus d'herbe, plus de mousse, que du blanc, et quel froid! Pour se réchauffer, peut-être faut-il courir. Voici Bambi parti avec Pampan. Ils approchent de la mare, elle brille comme un miroir. Viens, crie Pampan, tu verras, c'est amusant. Bambi ne se le fait pas répéter. Aussitôt, il prend son élan, saute et... Bambi vient de faire la plus belle glissade de sa vie sur une mare gelée. Affreusement vexé, il fait mine de partir. Allez, viens, je vais te montrer, lui dit Pampan. Et hop, voilà les deux amis réconciliés qui patinent et glissent pendant des heures. Épuisé, il décide enfin de rentrer. Mais que voit-il? Le vent a balayé la neige et au-dessous, dans une toute petite grotte, la mouflette Fleur ronfle gentiment sur un oreiller de feuilles d'automne. Tous les hivers c'est pareil, explique Pampan. Elle hiberne. Chut. L'hiver est aussi la plus triste des saisons. Un jour qu'il neige à très gros flocons, Bambi et sa mère partent à la recherche de nourriture. Soudain, des coups de fusil retentissent. Bambi s'enfuit vite, très vite, trop vite. Quand il s'arrête et se retourne, sa mère n'est plus là. Maman, maman, appelle-t-il, maman! Mais personne ne lui répond. Enfin, voici quelqu'un. C'est son père, le roi de la forêt, qui lui dit. Bambi, sois courageux. Jamais plus tu ne reverras ta maman. Les chasseurs l'ont emportée. Va chez tante Elna et chez Féline. Alors le petit enfant obéit. Pampan le lapin, qui sait tout et même les nouvelles les plus tristes, lui dit. Sois le plus brave des enfants, mon Bambi. Bambi grandit bravement, et tout l'hiver dans le froid et la neige. Il aide sa tante et Féline à trouver de quoi manger. Et chacun s'ingénie à lui faire oublier son chagrin. Heureusement, un jour la neige fond, le froid s'en va. Voilà les premières feuilles qui se déplient, les premières fleurs qui apparaissent. Oui, le printemps est revenu. Bambi, comme tu as grandi, lui disent tous ses amis. Sur son arbre, Maître Hibou fronce ses sourcils. Ouh, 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 que se passe-t-il donc? À cette heure, je devrais dormir, mais je ne peux pas fermer l'œil à cause de vous. Êtes-vous devenu fou? Personne n'est fou, Maître Hibou, répond Pampan, mais tout le monde est content. Et avec sa patte, il tambourine et il crie. Debout, debout! Le printemps est là, Bambi n'est plus triste, surtout lorsque Féline est près de lui. Quelle galopade, quelle escapade! Féline fait la coquette, elle s'arrête, elle repart, les yeux brillants de malice, à l'instant où Bambi la rejoint. Soudain, Bambi la dépasse d'un bond. À Féline de le rattraper maintenant. Bambi s'arrête, il doit demander quelque chose d'important à Féline. La voici près de lui. Elle baisse les yeux. Aurait-elle déjà deviné? Bambi se décide à parler. À bafouiller. Voilà, Féline, est-ce que tu voudrais bien qu'on se marie? Féline rougit. Et si maman ne voulait pas, dit-elle pour le taquiner. Mais toi, dis, tu voudrais? Pour toute réponse, Féline frotte doucement sa tête contre celle de Bambi. Dans la forêt, un grand bonheur vient de naître. Soudain, soufflant, rageant, écumant, un jeune cerf surgit du forêt. Furieux, boit en avant. Il fonce sur Bambi qui s'écrie. Ah non, non, je ne veux pas me battre. Laisse-moi avec Féline. Non, réplique le jeune cerf. Elle est à moi. Écarte-toi. Cette fois, c'en est trop, pense Bambi. Il prend son élan et, plein de fougue, se jette dans la bagarre. Les fronts se heurtent, les bois s'entrechoquent. Les combattants reculent de quelques pas. C'est pour mieux repartir à l'attaque. Courage, Bambi, lui crie Féline. À ces paroles, Bambi redouble de force. D'un ultime coup de tête, il envoie rouler son adversaire au bas d'un ravin. Victoire! Féline se précipite vers lui. Bambi et Féline ne se quittent plus, mais un soir, Bambi rencontre son père. Mon fils, dit le roi de la forêt, prends soin de toi et de Féline. Les hommes sont de nouveau ici avec leurs fusils. Courage! Bambi frissonne. Au matin, dans la forêt tout entière, c'est l'émoi. Chacun sait déjà que les chasseurs sont de retour. Vite, au terrier, ordonne Pampan à ses lapros, nés de ce printemps. Déjà les coups de feu retentissent. L'écureuil renonce à ses graines de pommes de pin. Le coucou cache sa tête sous son aile. Fleur la mouflette disparaît sous les primes verts. Bambi, lui, fuit avec Féline. Il bondit par-dessus les buissons. Il escalade les rochers. Mais soudain, à ses pieds, une meute de chiens prête à se ruer sur lui hurle et montre les crocs. Seigneur, comment vais-je me sortir de là se demande-t-il. Alors Bambi bondit au-dessus des chiens et franchit d'un saut le grand ravin. Il est sain et sauf. Mais où est Féline? Il la cherche du regard, pourvu qu'il ne lui soit pas arrivé malheur. Il faut qu'il la trouve, coûte que coûte. Et brusquement, la forêt s'embrase. Il y a des femmes partout.
Bambi et tous ses amis fuient, du plus vite qu'ils peuvent, droit devant eux. Après avoir longtemps couru, Bambi aperçoit son père. « Où est Féline ?» lui demande ce dernier. « Je la cherche, » gémit Bambi. Très malheureux, il baisse la tête. Il voudrait s'allonger à terre et ne plus jamais bouger. « Allons, mon fils, dit le roi de la forêt. Courage, debout !» Aussitôt, Bambi redresse la tête, honteux de ce moment de faiblesse. Et voilà reparti à la recherche de Féline. Longtemps, il court à travers les arbres en feu, l'appelant sans trêve. Soudain, il s'immobilise devant la rivière. « Il faut franchir, décide le roi. De l'autre côté, nous serons en sécurité. » Il se lance dans les eaux tumultueuses et bouillonnantes. Si seulement Féline avait fait comme eux. Non sans mal, Bambi franchit les derniers mètres. Féline est là, devant lui, saine et sauve. Ah, les belles retrouvailles après tous ces dangers. Quelle tristesse dans la forêt. Les arbres sont noirs, sans feuilles, sans branches. Tout est silencieux. Mais tous les amis sont sains et saufs. L'écureuil s'étire au soleil et gonfle sa queue en panache. Ce n'est pas l'heure de jouer, annonce Pampan. Tu connais pas la grande nouvelle? Les noisettes sont en avance? Mais non, voyons, répond le lapin. Suis-moi. Ohé, ohé, venez tous, une belle surprise vous attend. Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? Demande-t-on de tous côtés. Mais Pampan n'explique rien. Il tambourine de plus belle sur un tronc. Il répète son appel. Tout le monde est là, en avant. Quelle cavalcade dans la forêt. Madame Taupe a quitté son terrier. Sa curiosité l'a emporté sur sa crainte d'attraper un coup de soleil. Même Maître Hibou a quitté son chêne. Bien sûr, il ronchonne. Pampan, tu n'es qu'un galopin. Explique-toi, par pitié, ne nous dérange pas pour rien. Tout à coup, tout le monde s'immobilise. Au pied d'un grand arbre, ouvre des yeux émerveillés en murmurant. Oh! Car il est là. Il est là? Oh non, ils sont là. Mais qui ça? Les deux bébés fans chantent Pampan, les deux princes chantent la caille, les deux petits de Bambi chantent Fleur la mouflette. Les deux petits de Bambi chantent tous les amis de la forêt. Qu'ils sont jolis les petits de Bambi. Pampan s'approche de Féline et de ses deux fans, comme il l'avait fait quand Bambi était né. Il demande « Peuvent-ils gambader avec moi ?» Et Féline répond comme la mère de Bambi « Ils sont encore si petits, reviens demain si tu veux. » Et le lendemain, les nouveau-nés sont déjà sur leurs pattes. Oh, des pattes encore tremblantes, qui servent tout juste à se tenir debout. Pampan a déjà préparé une foule de conseils. Fort de sa longue expérience, il se prend maintenant pour un très grand professeur. Mais Bambi n'est plus le jeune fan insouciant, pour qui tout n'était que jeu et plaisir. Il semble avoir encore grandi pendant la nuit. Un matin, sur la falaise, il se retrouve face à son père. « Je suis heureux pour toi, déclare ce dernier. Mais il est temps que je vous quitte. Désormais, ce sera toi le roi de la forêt. » Et le vieux cerf disparaît dans les bois. C'est bien connu, on peut compter sur Pampan pour répandre les bonnes nouvelles. De nouveau, il a crié à tue-tête, mais sans faire de mystère cette fois, puisqu'il a dit tout simplement « Bambi est notre roi! Bambi est notre roi! Vive Bambi! Vive la forêt !» Et voilà, j'espère que cette histoire vous a plu. Je vous souhaite à tous une très bonne nuit et je vous dis à bientôt pour de nouvelles aventures. Si ma vidéo vous a plu, n'hésitez pas à la partager, à l'aimer et abonnez-vous pour être toujours au courant des dernières vidéos. À bientôt, au revoir les amis.